Minta maaf, saya mau bertanya, Pak Ustaz. Apakah perbezaan antara karamah dari Allah dan sihir dari syaitan? Saya ingin sangat mengetahuinya. Salam, Zulkarnain dari Singapura. Hadirin dan hadirat, terhadap pertanyaan ini, yaitu bertanya tentang perbezaan karamah dengan sihir. Jawabannya begini. Di dalam ilmu akidah, ilmu tauhid, ada namanya bab khariqul adah. Jamaknya khawariqul adah. Khawariqul adah maknanya perkara-perkara luar biasa. Menurut adat, tidak biasa. Itu maknanya khawariqul adah. Perkara luar biasa. Khawariqul adah ini pada garis besarnya terbagi tiga. Perkara luar biasa. Perkara yang tidak biasa. Itu namanya khawariqul adah. Perkara luar biasa ini pada garis besarnya ada tiga. Ada namanya mukjizat. Ada namanya karamah. Yang dalam bahasa kita disebut keramat. Karamah. Yang ketiga namanya sihir. Semuanya adalah perkara luar biasa. Bila perkara luar biasa itu diberi oleh Allah kepada para nabi atau rasul, namanya mukjizat. Seperti umpamanya campak tongkat jadi ular. Mukjizat Nabi Musa ketika melawan tukang-tukang sihir Firaun. Keluarkan tangan daripada ketiak, keluar cahaya. Mukjizat Nabi Musa. Dapat menghidupkan orang yang sudah mati, mukjizat Nabi Isa. Pukul tongkat pada batu, memancar mata air. Pukul tongkat di Laut Merah terbelah. Dan macam-macam lagi. Perkara luar biasa itu bila muncul dari seorang nabi atau rasul, namanya mukjizat. Mukjizat maknanya perkara yang tidak dapat dikalahkan. Termasuk Al-Quran, mukjizat. Tak ada seorang yang boleh mengalahkan Al-Quran. Di sini hebatnya bila kita belajar tafsir Al-Quran. Penuh dengan ilmu yang bermanfaat. Tapi bila perkara luar biasa itu muncul dari satu orang wali Allah, orang yang dekat dengan Allah, tak kira dia laki-laki atau perempuan, maka namanya karamah. Contohnya, Allah Subhanahu Wa Taala berikan makanan dari syurga. Untuk Maryam, ibu Nabi Isa. Ketika dia beribadat di dalam biliknya, lalu bapa angkatnya pun masuk, Zakaria.
Anna laki hadza? Dari mana kau dapat makanan hidangan ini? Maryam hanya menjawab, dia dari Tuhanku. Itu karamah namanya. Beberapa perkara luar biasa yang dilakukan oleh Nabi Khidir. Itu karamah. Orang selalu katakan Nabi Khidir. Sebenarnya yang betul, Khidir itu adalah wali Allah, bukan Nabi. Sebab tidak sekalipun dalam Al-Quran menggunakan istilah Khidir itu Nabi atau Rasul. Tak. Beliau hanya orang saleh. Ada juga yang mengatakan Nabi. Tapi pendapat yang lebih kuat, beliau bukan Nabi. Beliau mendapat karamah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang ketiga, sihir. Kalau mukjizat dan karamah datangnya daripada Allah kepada orang-orang yang baik-baik belaka, tapi sihir adalah perbuatan syaitan. Sama ada diberi kepada orang kafir atau orang Islam yang tidak baik, orang Islam yang jahat. Berapa banyak orang-orang Islam yang juga tugasnya sebagai tukang tilik, tukang tenung, tukang sihir, memang dapat melakukan perkara-perkara luar biasa, tapi itu sebenarnya kerjasama mereka dengan syaitan. Cuma bezanya yang lain. Mukjizat dan karamah datang daripada Allah dan tidak boleh dipelajari. Tapi sihir datang daripada syaitan dan dia sesuatu yang boleh dipelajari. Tapi dia tergolong di dalam ilmu yang tidak bermanfaat. Sebagaimana sabda Nabi atau doa Nabi, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku mohon dilindungi dari ilmu yang tidak bermanfaat. Di antara contoh ilmu yang tidak bermanfaat adalah ilmu sihir, black magic, ilmu kebal dan sebagainya. Itu ilmu yang tidak bermanfaat. Demikian jawaban singkat perbezaan antara mukjizat, karamah dan sihir. Yang kedua, betulkah Pak Ustaz kalau tak belajar fardu ain dapat dosa besar? Betulkah Pak Ustaz bila kita tidak belajar fardu ain kita dihukumkan berdosa besar? Saya pun kalau nak berguru atau belajar pun dengan ustaz lah. Sebab ustaz yang tulis buku ini, iaitu buku akidah. Lalu disambung dengan pertanyaan berikutnya, saya pun mahu juga jawaban yang meyakinkan tentang berguru dan masalah sanad dalam kita menerima input pengetahuan khasnya ilmu-ilmu keislaman. Harap Tuan Ustaz dapat memberi panduan. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
kita selalu mendengar orang-orang yang mengatakan siapa yang tidak berguru, maka gurunya syaitan. Betulkah Pak Ustaz ungkapan tersebut? Man laisa lahu syaikhun syaikhu syaitan. Siapa yang tidak punya syekh atau tuan guru, maka tuan gurunya adalah syaitan. Itu bukan hadis Nabi. Tapi itu adalah ucapan guru-guru tarikat. Mereka keluarkan kata-kata itu, siapa yang tidak berguru maka gurunya syaitan, supaya guru-guru tarikat ini keluarkan ungkapan itu, supaya orang yang ikut tarikatnya merasa terikat dengan apa yang dikehendaki oleh gurunya. Begitu penjelasan daripada Mufti Besar Arab Saudi, Allah yarham, Syekh bin Baz. Itu kata-kata guru tasawuf, guru-guru tarikat, sufi. Hadirin dan hadirat, bagus juga kata-kata beliau ini, Ustaz dapati, siapa yang tidak berguru maka gurunya adalah syaitan. Itu topiknya. Link ini Ustaz akan share nanti di dalam grup. Panjang penjelasannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menjawab dua soalan tadi. Betulkah Pak Ustaz kita berdosa besar bila tidak belajar fardu ain? Pertama, Ustaz ingin jawab, ilmu terbagi dua. Ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Beza fardu ain, sesuatu yang mesti dilakukan oleh setiap diri. Kalau tidak tahu ilmu fardu ain, dia berdosa. Sebab perkara tersebut mesti dia lakukan sendiri. Fardu ain itu maknanya fardu yang mesti dilakukan oleh diri sendiri. Salat, puasa dan lain-lain. Itu fardu ain. Fardu kifayah, fardu juga, tapi bila dilakukan oleh sebahagian manusia, maka manusia lain tidak berdosa. Itu namanya fardu kifayah. Umpamanya salat jenazah. Ada kematian, setelah dimandikan, dikafankan, disalatkan, kemudian dikebumikan, bila dilakukan oleh sebahagian manusia, maka yang tidak melakukan tidak berdosa. Kifayah maknanya sudah cukup dilakukan oleh sebahagian. Termasuklah ilmu kedokteran, ilmu ekonomi, ilmu politik dan lain-lain, itu fardu kifayah. Tapi ibadat, salat, puasa, itu fardu ain. Nah, hukum mempelajari fardu ain adalah fardu ain. Bagaimana belajar ilmu akidah? Fardu ain. Itu jangan dianggap ilmu akidah ini ilmu yang kita boleh pilih. Bila orang lain dah tahu, kita tak berdosa. No, itu fardu ain. Ilmu tauhid, ilmu akidah, fardu ain. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada Nabi, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, iman pada takdir. Setiap diri mesti tahu. Tak boleh nompang dengan ilmu orang lain. Fardu ain, ilmu akidah. Ilmu ibadat, fardu ain. Bagaimana cara wuduk?
Bagaimana cara tayamum? Sebab salat tidak sah kalau tidak tahu beruduk. Itu pembahagian ilmu. Oleh sebab itu, puan yang bertanya, apakah sudah dianggap saya berguru bila saya belajar dengan buku dan buku itu ditulis oleh guru saya, seperti kitab akidah yang Ustaz tulis? Yes. Hadirin dan hadirat, sila baca nanti link yang Ustaz ingin share bersama. Apa kata Mufti Arab Saudi, Allah yarham, Syekh Abdullah bin Abdul Aziz bin Baz, yang dulu ketika Ustaz belajar di Islamic University Madinah, beliau adalah rektornya. Ilmunya sangat dalam. Apa kata beliau? Sudah dianggap Anda berguru. Andai kata Anda ikut majlis ilmu, apakah secara live atau online. Kata beliau, walaupun di alam maya, asalkan kita belajar dan belajar, itu sudah dianggap Anda berguru. Itu sebabnya buku tentang sanad. Ustaz tulis buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Sanad itu maknanya ada sandarannya. Ini yang patut dibaca. Hadis ini riwayat siapa? Apa fadilatnya? Derajatnya bagaimana? Semua Ustaz tulis di bahagian footnote, bagian bawah. Itu juga mengandung makna bersanad. Tak perlulah kita menjadi pakar hadis. Itu kita baca buku. Apalagi belajar kepada seseorang yang tulis bukunya. Belajar Al-Asma'ul Husna, belajar tafsir ayat-ayat iman, belajar tafsir Al-Furqan, belajar akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, 2, 3. Belajar. Itu sudah termasuk berguru. Yang Ustaz pernah sebut semalam tentang talaqi. Talaqi ini itu khas untuk belajar bagaimana cara membaca Al-Quran. Perlu jumpa guru. Sebab guru akan menegur bila bacaan kita tersalah. Dan kita hendaklah membaca di depan guru. Guru tersebut mendengar. Itu maknanya talaqi. Jumpa guru. Pelajaran-pelajaran yang lain boleh. Walaupun secara alam maya. Seperti ini. InsyaAllah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, jawapan lengkapnya sila nanti tolong baca link yang Ustaz akan share. Sangat berfaedah. Pak Ustaz, saya mendapat istighfar yang berbunyi, Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kata ustaz tersebut, kepada ustaz dikirim linknya. Ustaz tersebut mengatakan inilah istighfar yang paling baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Istighfar ini bagus dibaca. Ada dasarnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam.
boleh dibaca bila-bila masa saja. Dan menurut Siti Aisyah radhiyallahu anha, istighfar tersebut selalu dibaca oleh Nabi setelah selesai salat duha. Salat duha. Rabbighfirli wa tub alayya. Innaka antat tawwabur rahim. Rabbi, oh Tuhanku, ighfirli, ampunkanlah dosaku. Wa tub alayya, terimalah tobatku. Innaka antat tawwabur rahim. Sesungguhnya engkau maha penerima tobat lagi maha penyayang. Betul? Bagus. Dan menurut Aisyah radhiyallahu anha, ia selalu dibaca oleh Nabi setelah selesai salat sunat duha. Dan kata para ulama hadis, tidak ada bacaan-bacaan tertentu setelah salat sunat kecuali 2 salat sunat sahaja. Apa dia? Setelah salat sunat duha, baca istighfar tadi. Rabbighfirli wa tub alayya, innaka antat tawwabur rahim. Nanti Ustaz juga akan share bacaan tersebut di dalam grup atau di dalam Facebook. Yang kedua, salat sunat yang disuruh agar baca zikir tertentu, yaitu setelah salat witir. Apa dia bacaan yang selalu kita baca bila selesai salat sunat witir? Yaitu bacaan apa? Masih ingat? Ustaz lupa bacaannya. Padahal kita selalu baca habis salat witir. Nanti kalau ingat Ustaz akan sebutkan. Pertanyaan yang terakhir. Yes. Pertanyaan yang terakhir ini, Assalamualaikum Pak Ustaz. Dari sisi akidah, ini dari sisi akidah, ditinjau dari sudut akidah, adakah orang-orang awam Muslim terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dari sisi akidah, adakah orang-orang awam Muslim diperlukan untuk menganut satu-satu aliran akidah seperti aliran Salafi, Asy'ariyah atau Maturidiyah? Mohon pandangan nasihat Pak Ustaz. Bagus pertanyaan. Hadirin dan hadirat,
Ustaz sudah jelaskan di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. Bahawa mempelajari hukum akidah, mempelajari subjek akidah fardu ain. Kita baru cakap tadi. Setiap orang mesti beriman. Ada 6 cabang iman. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, iman pada takdir. Setiap orang mesti beriman. Bila setiap orang, itu namanya fardu ain. Wajib hukumnya, bukan sunat. Fardu ain ada dalam bentuk amalan, itu syariat namanya. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, tawaf, sa'i, semuanya itu syariat. Itu ada fardu ain, ada fardu kifayah. Tapi untuk akidah, dia adalah fardu ain. Walaupun dalam ilmu akidah ada perbezaan antara orang awam dengan orang khas. Orang khas maksudnya mereka adalah orang-orang yang menjurus dalam bidang akidah, belajar akidah secara mendalam dari Al-Quran, dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada pula orang-orang yang tidak mendalami ilmu akidah secara mendalam, yang kita panggil dengan orang awam. Orang awam bukan maknanya orang yang tidak belajar. Belajar. Barangkali dia seorang profesor. Barangkali dia sebagai seorang doktor, punya PhD, punya master. Cuma bukan dalam bidang agama. Dia juga termasuk orang awam dalam bab akidah. Tentu saja ilmu yang mereka perlu dalami, miliki, tak samalah dengan orang-orang yang menjurus dalam bidang akidah. Cuma apa yang Ustaz ingin katakan di sini, kalau 4 mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali itu lebih menjurus kepada ilmu fiqh, ilmu syariat. Salat, puasa, zakat, haji, wuduk, tayamum, munakahat, pernikahan, sewa menyewa, jual beli, itu syariat. Tapi masalah keyakinan itu namanya ilmu akidah. Nah, akidah juga ada mazhab. Lebih banyak daripada mazhab fiqh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqah." Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Ada yang menyebut kulluhum finnar, semua mereka dalam neraka illa wahidah, kecuali satu. Itu ada riwayat semua masuk neraka kecuali satu. Ada pula riwayat 72 dari 73 masuk neraka kecuali satu yang akan masuk syurga. Kedua-duanya sahih. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, man hum?" Siapa puak yang satu itu? Kata Nabi, "Al-jamaah." Mereka adalah jamaah.
Dalam riwayat yang lain, Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Itu sebab namanya Ahlu Sunnah wal Jamaah. Ahlu maknanya ahli, pengikut. Sunnah, sunnah Nabi. Wal Jamaah itu adalah sahabat Nabi. Nah kalau begitu Pak Ustaz, yang 72 itu yang mana? Ustaz ada sebut di dalam buku Akidah jilid 3. Pertama sekali Syiah. Syiah bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka punya akidah tersendiri. Ada 12 akidah mereka. Bukan di sini tempatnya untuk kita bahas. Puak berikutnya namanya Khawarij, yang suka mengkafir-kafirkan orang. Puak berikutnya namanya Mu'tazilah, yang banyak gunakan akal. Mana-mana nas Quran yang bercanggah dengan akal, tinggalkan Quran, utamakan akal. Ini golongan Mu'tazilah. Yang zaman moden barangkali dapat dikatakan golongan liberal. Banyak gunakan akal. Banyak lagi namanya golongan yang 72 itu Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Bahaiyah. Tak perlulah kita bahas itu. Cuma bila kita sebut dan fokus kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah pula terbagi dua. Ada yang namanya Salaf dan ada namanya Khalaf. Salaf ini maknanya akidah orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Itu Salaf. Salaf maknanya terdahulu. Mereka terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in, yang pernah mendapat pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasi qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Yang sekurun dengan Nabi adalah sahabat. Kurun berikutnya namanya tabi'in. Kurun berikutnya atba'ut tabi'in. Satu kurun pula 100 tahun. Golongan ini pernah mendapat pujian dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu 3 kurun pertama. Karena apa mereka dipuji? Karena pegangan akidah mereka, cara ibadat mereka dan akhlak mereka. Atas sebab itu mereka dipuji. Setelah 3 kurun pertama, namanya Khalaf. Khalaf maknanya belakang. Golongan Khalaf inilah yang dipanggil dengan Asy'ariyah Maturidiyah. Sebab Abu Hasan al-Asy'ari hidup setelah tahun 300. Mansur al-Maturidi juga itu belakangan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa yang Ustaz ingin katakan di sini? Kedua-dua pahaman ini dalam akidah sama ada salafus saleh 3 kurun pertama maupun khalaf, yaitu
setelah 300 tahun, mereka juga dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cuma ada yang salaf, ada yang khalaf. Jika ditanya, kita Pak Ustaz yang hidup pada kurun ini, bukankah hari ini sudah kurun 15 Hijriah? 1446 itu sudah kurun yang ke-15 Hijri. Apakah kita boleh ikut pahaman salafus saleh 3 kurun pertama? Jika itu pertanyaannya, ini jawabannya. Salaf terbagi dua. Pertama kita bagi tadi, Ahlus Sunnah ada yang salaf, ada yang khalaf. Salaf pula terbagi dua. Ada namanya salaf zamani. Salaf berdasarkan zaman, masa, period. Itu terbatas pada 3 kurun pertama saja. 3 kurun pertama saja. Namanya salaf zamani. Dari kata zaman, masa atau period. Atau periode, kata orang Indonesia. Ada namanya yang kedua salaf manhaji. Salaf manhaji maknanya salaf ikut cara. Dalam bahasa Arab, manhaj maknanya at-tariqul wadih. Jalan yang jelas dan nyata. Itu manhaj. Jadi salaf manhaji yaitu cara akidah orang-orang salaf dari sudut iman mereka kepada Allah, iman mereka pada Rasul, iman mereka pada kitab, iman mereka pada hari kiamat, iman mereka kepada takdir. Mereka ada manhaj tersendiri. Oleh sebab itu kita yang sedang berada pada kurun yang ke-15 hari ini, kita tidak akan mungkin ikut salaf zamani. Sebab zaman itu sudah berlalu 12 abad. Impossible. Mustahil untuk masuk zaman itu. Tetapi bila kita hari ini yang hidup pada kurun yang ke-15 Hijrah, tapi kita ingin memiliki akidah sebagaimana cara berakidahnya orang-orang 3 kurun pertama, itu namanya kita boleh menjadi salaf manhaji. Ingin memiliki akidah macam exactly akidahnya Abu Bakar As-Siddiq, yang beriman kepada apa kata Allah, apa kata Rasul, walaupun tak masuk di akal. Itu sebabnya beliau mendapat gelaran As-Siddiq, karena beliau membenarkan peristiwa Isra Mi'raj. Beliau tidak gunakan akal. Tapi Allah cakap begitu, Rasul cakap begitu, percaya saja. Itu dalam bab akidah. Dalam bab cara ibadat, ikut cara ibadatnya Umar ibn Khattab. Memiliki akhlak macam akhlaknya Osman ibn Affan dan akhlaknya Ali bin Abi Talib. Boleh? Itu namanya salaf manhaji. Memang kita bukan berada pada 3 kurun pertama, tapi kurun yang ke-15, tapi salaf manhaji, cara beriman kepada Allah dan rukun iman yang 6 itu exactly macam orang yang bermanhaj zamani.
Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 100 dari surat At-Taubah. Coba dengar apa kata Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها hingga akhir ayat. Coba dengar baik-baik. Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda pada mereka dan mereka pun reda terhadap Allah. Dan Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya. Ada berapa golongan yang confirm mendapat reda Allah berdasarkan ayat itu? 3 golongan. Muhajirin, orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah. Ansar, orang-orang Madinah, pengikut setia Nabi Muhammad, orang Madinah. Kita bukan muhajirin. Kita juga bukan ansar, bukan orang Madinah. Tapi kita masih lagi berpeluang untuk mendapat reda Allah dan syurga. Asalkan kita menjadi orang yang ketiga. Siapa orang ketiga? Orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar dengan baik. Siapa muhajirin dan ansar? Mereka adalah sahabat Nabi. Orang yang pernah dipuji oleh Nabi sebagai kurun yang terbaik. Siapa makna sahabat? Orang-orang yang hidup sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi dan mati dalam jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Terutama Khulafaur Rashidin. Ayat Quran sungguh jelas menyebut bahawa muhajirin, ansar dan orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar, Allah akan reda. Itu sebabnya setelah memahami ayat tersebut, Ustaz lebih cenderung untuk punya akidah sebagaimana akidah salafus salih. Walau tidak mungkin menjadi salaf zamani, sebab zaman itu telah kita tinggalkan 12 abad yang lalu. Tapi kita still boleh menjadi salaf manhaji. Ikut manhaj sebagaimana keyakinan orang-orang 3 kurun pertama. Saya kira ini yang dapat Ustaz sampaikan. Tanpa menyalahkan atau mengkafirkan, menyesatkan golongan-golongan khalaf. Nah, Asy'ariyah, Maturidiyah juga adalah bahagian daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan sesatkan mereka, jangan kafirkan mereka. Lebih-lebih lagi lah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Jangan sekali-kali menyesatkan golongan Salafi. Sebab golongan Salafi inilah yang pernah mendapat pujian langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kurun-kurun yang terbaik. Ini penjelasan yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Tentang bacaan setelah salat witir nanti, Ustaz akan masukkan dalam grup. Ustaz tidak sedang ingat sekarang ini, padahal itu kita selalu baca. Maklumlah, kadang-kadang kita ingat, kadang-kadang kita terlupa, biasalah.
Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal baik lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak ilmu-ilmu yang bermanfaat yang kami perolehi dalam kelas pagi ini. Oleh sebab itu, ya Allah, doronglah kami, berilah kami taufik untuk senantiasa menambah ilmu-ilmu yang bermanfaat sebelum kami meninggal dunia, sehingga dengan demikian kami mendapat husnul khatimah. Akidah kami, cara ibadat kami dan akhlak kami supaya bersesuaian dengan kehendak Quran dan kehendak sunnah Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, yakni senantiasa konsisten di atas kebenaran, berpandukan Al-Quran dan Sunnah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang cenderung kepada fahaman salafus salih, sebab mereka lah golongan yang pernah mendapat pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagaimana yang Engkau katakan di dalam surat At-Taubah ayat 100, orang-orang yang lebih dahulu dari kalangan Muhajirin dan Ansar, dan mereka yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik, Allah reda pada mereka dan mereka pun reda pada Allah. Dan Engkau, ya Allah, akan sediakan untuk mereka syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal abadi di dalamnya untuk selama-lamanya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus, dan berilah kami kebaikan di akhirat berupa ampunan dan syurga, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.